Mālō atu. Pea ʻoku ou hūfanga atu ai leva ʻi he fakafofonga Fale Alea, ka mou kiʻi ʻeva hake ai leva kae hū atu e kiʻi fakafofonga ʻa Fisi. Pea ʻoku ou tuʻu he houa ko eni, Faifekau, kae ʻumaʻā e Setuata hono nounou. ʻOku ou tuʻu mei muʻa ni, ʻoku ʻikai ke u manatu he naʻa ku kau pē he tuʻu ʻo lau lēsoni mei muʻa ni. Pea ko e ngaahi taʻu lahi, naʻa ku ʻi heni mo ʻAnitī ko Sinalahi. Naʻe fai hono teuteuʻi kita heni. He kau mātuʻa ʻoku te foki mai pē ʻo sio, nau kei moʻui lelei pē. Pea ko e tuʻunga ko eni kuo mau aʻu ki ai, neongo ʻoku ʻikai ke mau ʻi heni, ka ʻoku mau ʻi Fisi. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi heni, ko e ʻuhinga pē ko e fatongia naʻa mou kau hono teuʻi au, fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Pea ko e taimi ni ʻoku mau fai fatongia ʻi Suva. Pea ʻoku ou taʻoto hē ʻo fanongo ki he lea ʻa e fakafofonga, ko e toko ua pē eni. Ko e pō Falaite kuo ʻosi, naʻa ku send holo pē fanga kiʻi fekau ki he fāmili, kae ʻumaʻā e fakafofonga, mo kinautolu te nau fie lava mai ki heni, naʻe fai ai e kiʻi kosi ʻulu ʻeku kiʻi taʻahine siʻisiʻi taha. Ko e kaveinga kosi ʻulu naʻe pehē, walk on, walk strong. Laka atu, laka lototoʻa. Mou toki pē naʻa mou ʻosi laveʻi ko e kiʻi taʻahine lahi taʻekami naʻe mālōlō he kanisā. Pea ko e hiva naʻa ne faʻu, naʻa ne pehē, he ko e matangi ʻe fuoloa, ʻe ʻikai fuoloa, laka atu, laka lototoʻa. For the storm won't last too long. Walk on, walk strong. When everything seems wrong, you hold on and walk on. Pea ko e taʻu ni kuo tau laka atu ki he taʻu foʻou. Pea ʻoku ou taʻutu mei hē ʻo fakamata mai ki he fofonga ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e faifekau pea mo e setuata. ʻOku māfana pē hoku loto. He ko e meʻa pē eni naʻe talu ʻete anga ki ai ko e tuku e haka e lotu. Fai mo e fakateholo mai ki he holo ni. Taimi ko ē ʻoku ou kei taʻu 11, 12, 13. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi talanoa mālie. Taimi ʻoku teuteu ai kimautolu ke ō mai ʻo lau e lēsoni. Ko e sai foki kafa pē taha. Toki ʻai ʻe Sinalahi e fuʻu kafa, ʻalu mo e kula, toe takaiʻi mo e kula he ʻulu, taimi pē ʻoku ou tuʻu ai muʻa, kuo ʻosi movete kātoa e kiʻi meʻa kuo ʻosi tuku ai mui hē. ʻOku ou lau pē ʻeku lēsoni mo fai hilahila mai kia Sinalahi, he ko e maʻu pē ko ē ki tuʻa, ko hono mioʻi pē ʻo fakaheka ki he veeni ʻa Mōlia, fakafoki atu. Naʻe fuluʻi. Ka ʻoku ou manatu ki ai, ko e ngaahi manatu melie, he ko hono ʻuhinga naʻe fai pē mei falelotu, ko e meʻa pē naʻe ʻilo, ko ʻapi ki heni, falelotu hū mai ki heni. Pea ko ʻete taʻoto e tama ko Sinalahi, ʻilo pē ʻuila mo nautolu. Pea ui leva au ia, ko Mone mo nautolu naʻa nau faʻa ui au ko e, ko ena ke foki Palemolemo. Naʻe ui homau kiʻi ʻapi ko Palemolemo. ʻOku ou sio pē ki he kata ʻa ʻOfa mo nautolu, ko e moʻoni. Ko e ui ko e ʻalu ki Palemolemo. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ou toki nofo he taimi ni maʻu hoa, ʻi ai mo e kiʻi fānau, ka fakapapauʻi mai haʻaku hoa tamai. Ko e hā koā e meʻa naʻe faʻa ui ʻaki? Mālō muʻa hono fakapōpulaʻi koe ʻe Sinalahi, ke ke aʻu mai ki heni, ke ʻuhinga ke ta mali. Pea ʻoku ou tuʻu au he ʻaho ni, ʻoku ou tuʻu pē au ko e fiefia mo e fakamālō. Taʻu eni ʻe 11, mahiki au ʻoku ou fai fatongia ʻi Fisi. Pea ko e taʻu ʻo e mālōlō ʻa Tai mo e Mai Fisi, ʻoku lele ai e polokalama ko e Walk On, Walk Strong. Pea ʻoku ʻosi lēsisita ia ai, ʻoku mau tokangaʻi ʻe kimautolu ʻa e fānau kanisā kotoa pē ʻi Fisi. Ko e taʻu kotoa pē, ʻoku mau tokangaʻi ai e fānau ʻe toko 70 tupu. Pea ʻoku pau pē ke mau raise ʻe mautolu ʻa e paʻanga ʻe 320,000 he taʻu ʻi Fisi ke mau lava ʻo tokangaʻi e fānau kanisā. ʻI Tonga, ko e taʻu eni ʻe 10, ko e kiʻi misi pē ia ʻa e kiʻi taʻahine ke tokoni ki he fānau kanisā. Ka ʻoku lolotonga lele polokalama kanisā pē ia ʻa Tonga, pea ʻoku mau foki atu leva ki Tonga ʻo tokangaʻi e uooti ʻetau fānau. ʻOku ou fakamatala pē, ʻi ai ha taimi ʻe foki atu ki he uooti ʻa e kau leka fānau, pea mou meʻa atu ʻo mamata ki ai. ʻOku ou tui pē ke mou polepole, pea mou pehē, ko e ngāue pē eni ʻa e taha ʻo kimautolu. Ko e tuʻu he taimi ni, Lā Susana Tahineonehanga. Ko e tuʻu he taimi ni, ko e falemahaki, ko e uooti naʻe ʻikai ke fai ha tāvalivali. Pea mau tāvalivaliʻi kātoa e uooti e fānau. Talu ʻetau tupu hake ʻi Tonga, mo ʻetau tauhi fānau pē ʻo tākoto he faliki. Ko e fakaʻilonga ʻetau 10 he taʻu ni, naʻe hū ai e ouau, so mau fetongi kātoa e curtains he uooti e fānau, fakahū pē mo e ʻū sea, ʻa ia ko e puke e fānau, ʻikai ke te ala ʻo tokoto ʻi lalo, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻa e sea tauhi maʻa e fānau. Ko e anga ia e fua fatongia ʻoku fai, ʻikai ko haʻaku talangāue. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku fakamatala, ko e ʻuhinga ko e fānau tama pē eni, ko e fua pē eni hoʻomou lotu mo e ngāue, ʻoku ou tuʻu ai he ʻaho ni mo e fiefia, ʻoku kei hoko atu pē ʻa e ngāue ʻa Onehunga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange mai ko e fanga kiʻi fānau naʻa nau lele holo ko eni, ʻe ʻi ai e taimi te mou foki mai ʻo fakamoʻoni ki he ngāue mo e ʻofa naʻe fai he ngaahi mātuʻa mei muʻa. Ko Mone, ko Mone ai pē. Ko Sio kia Sepa, sio ki he ngaahi mātuʻa, ko kinautolu kotoa pē. Lautohi Faka-Sāpate, Potungāue Talavou, kau he sivi tohi, meʻa kotoa. Pea naʻa ku lele mai he māhina ʻe ua kuo hili, ʻo u afe atu ki he ʻapi Setuata. ʻO u afe atu mo e kiʻi tohi, pea mo ʻeku kiʻi fononga. Pea ʻoku lea mai faʻahi Setuata, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ou ʻasi ange ai, ʻoku ou talaange, ʻoku ou lele mai ko eni ʻikai ko haʻaku kole maʻaku. ʻOku ou haʻu ko eni ʻo kole maʻa e kiʻi ʻapisiasi ʻoku mau fakakaungātāmaki ai, ʻoku ui ko ʻApitonga. Siasi ko Fisi, ko e fānau ako ʻe 300 tupu, naʻa nau afe ange ʻUnivēsiti Pasifiki, ʻUnivēsiti Ako Fakafaitoʻo, ka ko e feituʻu naʻa mau lotu ki ai, ko e kiʻi ʻApitonga ia ko eni naʻe ʻuhinga e tohi naʻe fakahoko atu ai ki he siasi. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku teʻeki ke fai ha koniseti ia. Ka kuo ʻosi haʻu e foʻi manupuna tala mai, kuo mou ʻosi tali ʻe moutolu ke fai e tokoni maʻa ʻApitonga. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni, pea aʻu ki he pō 11, naʻa ku ʻosi kole ange kia Mone, puka atu muʻa e ʻApitonga e holo. He naʻa ku lele mai ki he kalapu ʻalonga, ʻoku ou fiefia ai pē heʻeku tuʻu atu ʻi muʻa ni, he naʻa ku hū atu ʻo tō tangutu atu he tafaʻaki ʻo e palesiteni mo e kiʻi tohi. Pea kamata ʻeku fakamatala, toe hanga hake e palesiteni ʻo tafuluʻi au, he kuo u aʻu atu pē, ʻikai ke u siʻi anga pē ʻo tuku e tohi. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku takai pehē holo, naʻa ku lea ki he Saʻu Tātā he Sāpate. Ko e tuʻu ko ia ʻoku ʻikai ko ha tuʻu faingofua. Naʻa mau lele atu ʻi Hawaiʻi, mau lele ki ʻAositelēlia, ko hoʻomou kiʻi fefine pē naʻe ʻalu ʻo faikole. Ka ʻi ai motuʻa tangata naʻe ʻalu ʻo faikole. Kae ʻatu ʻo tuʻu he kalapu, ko e hū atu he kalapu fofoʻanga, ko e hū atu he ngaahi siasi. Aʻu ki he feituʻu kehekehe ko e tuʻu ai pē ʻo kole maʻa ʻApitonga. Ka lea mai hoku tuongaʻane he ʻaho ʻe taha ʻo pehē mai, Sina, ʻa ia ʻoku mau fakaʻofa ʻo tuʻu holo. Ka ʻoku ou tui fakapapau faifekau, kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngāue ʻoku te fai, kapau ʻoku ʻi ai ha ngāue ʻoku te fai ʻaki hoto loto totonu, when your heart is right, ʻe tonu pē meʻa kotoa ia. Pea ko hono moʻoni, ko e ngāue ʻoku mau fai mei ʻApitonga, ko hotau ʻapi pē. Pea ko e tuʻu naʻa mau fai, naʻa mau langa pē fuʻu palepale ʻo mau maʻu lotu ki ai. Taʻu eni ʻe 10. Pea ko e aʻu atu pē ki ha taimi ko e tō e ʻuha ʻoku siʻi tangutu pē tamaiki ako, he naʻa nau fiemaʻu lotu ʻi he ngaahi palepale ko eni. Pea ko e tuʻu he taimi ni, kuo mau ʻosi tānaki e 1.2 miliona, pea kuo ʻosi kole tali mai he puleʻanga ʻa e 4 kilu, pea ko e tuʻu ko ē ʻemau kiʻi palanisi ko ē ʻoku toe, ko e toe ʻemau 3 kilu. Ko e ʻai eni ia ke ʻuhinga ke toe hiki ange hoʻomou ʻofa naʻe fai. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku fakamatala, kuo mau fai e takai. Pea mau pehē, pea teke mai he sētuata, ʻalu pē koe he ko e fānau tama koe ʻa Onehunga. Pea u talaange, ʻoku kehe kuonga, pea kehe hono founga, kae kei tatau pē ʻa e ʻofa. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu he houa ko eni ko e fakamālō atu. Ko e fakavaʻe ʻo e ʻapi kuo ʻosi lava kamata e ngāue ia. Pea ko e ngāue ʻe fakaʻosi pē māhina 9 mei heni, kuo tuʻu e holo ko e multi-purpose hall ki ʻolunga, pea mo lalo. Ko e hā hono ʻuhinga, kapau mou fanongo ko e kau folau kotoa pē ki Hawaiʻi mo ʻAmelika, nau fou ʻi Suva. Pea ʻoku tau lau ʻe tautolu he tau anga faka-Tonga, ko e taha kotoa pē ʻoku siʻi afe ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano nofoʻanga, ʻoku hū homau ngaahi fale. Pea ʻoku ʻikai ke mau lau hela, ʻoku ʻikai ke mau hanu ai. Pea mau tala atu ai taimi mau hū atu mautolu tuʻu ʻo tali e folau ʻe taha, kae hū mai ha kiʻi fāmili ia pea ko ha kiʻi kulupu. Ko e ʻikai pē kuo nofo ʻi fē tamai ko ē pē ke ō ki ʻApitonga. Pea ko e taimi ia ko ē ʻoku mau ngāueʻaki. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu he ʻaho ni he ʻoku ou ʻilo pē, ko e faʻahinga ʻoku nau pehē, ko e ʻave pē silini ki Fisi. ʻOku ʻikai ko haʻamou ʻofa ʻe ʻave taʻeʻaonga. ʻI ai e taimi, takai hake mo fānau pea mo fanga mokopuna ʻi Suva. ko e fale ko ia hotau ʻapi, pea ko e ʻuhinga ko ē ko ʻApi Tonga. ʻOku ʻikai ko ha fale Uēsiliana, ʻoku ʻikai ko ha fale ha potu siasi, ka ʻoku ʻatā ia ki he fānau ako kotoa pē te nau afea Suva ʻi he ako pea mo e ngāue. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kole kātaki pē ʻi he fakalōloa e lea kuo fai, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō e ngāue, mālō e lotu, mālō e poupou kotoa pē kuo mou fai maʻaku. Hangē pē ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ke tau fai pē ʻetau lotu, pea ka ʻikai ke tau kamata mo e ʻEiki, heʻikai pē ke ʻi ai hano ʻaonga lelei. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu heni kiate kimoutolu, mālō ʻaupito, ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he sio kia Susana he pō Falaite. Haʻu pē Susana tangutu mei mui, he ko Susana naʻe ʻikai ke ne ʻilo e polokalama he Falaite. Pea ko ʻeku hū atu au ki mui ke fakasio ha taha ke haʻu ʻo kosi e ʻulu ko ē ki taʻahine. Ko e fai holo ko ē fetāʻaki, tā ki he tokotaha tā mai, Sina ko e kosi e ʻulu e tamai fefine, ʻoku ʻikai ke mau lava mautolu ʻo ala ki ai. Pea hū atu pē ʻo talanoa ʻo fai ʻene ngaahi matalaʻiʻakau. Pea tau sio fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, tau ʻomai pē ke ʻave pē ki he faʻē, te ne lava pē ʻo maʻu e taha ʻo haʻu ʻo kosi e ʻulu e kiʻi tama he pō ko ia. Pea tau sio ki he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne hanga pē ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa. Ka neongo ʻeku ʻave moʻui e taha heʻeku kiʻi fānau, ka ʻoku ne tuku mai e toko ua, ke ʻuhinga ke toe ʻofaʻi ʻa e kakai ʻi Fisi, ʻofaʻi ʻa e fānau ʻi Tonga. Ko e fua ia hoʻomou lotu, ka ko e fua ia hoʻomou ngāue naʻe fai maʻaku. Ka ko e ʻaho ni, ke u taʻu 50 tupu he taʻu, taʻu 50 he taʻu ni. Ko e ʻofa lahi ia. ʻOfa atu kia Sitaleki mo e lea naʻa ne fai. ʻOku ʻikai ke u toe loi ia. Ko e taʻu ʻeni ʻe fiha kuo u ako Kilisimasi falemahaki. Tafa atu ē toʻo, tafa atu ē toʻo, tafa. ʻAlu atu au ki Tonga he meʻa ʻa e uausi, puke e uau lelakiʻi ai au ki he emergency. Hū atu au fanongo atu ki he toketā pehē, ʻa e appendix, ko e kamo atu, ʻikai, ʻosi toʻo ia. Kuo te ilifia naʻa te kuikui kae tafa ia ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ia ko e kuo ʻosi toʻo e meʻa ko ia. Pea u tūʻuta mai au ki heni, ʻosi pē ʻeku puke, pea ki Fisi haʻu ki heni hū fai ʻeku sivi. Sivi atu au, toe tā mai he toketā, foki ʻo toe sivi. Pea u foki ʻo sivi, toe tā mai he uike kuo ʻosi, ke u foki ange ʻo sivi. Hū atu au sivi, tā mai he toketā, Sina, ko ho liva, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻasi ai. Pea ʻikai ko ha lea ki heʻeku mātuʻa tala ki ai, ko e hopo atu au ki he kau lotu, mo pehē ʻEiki, ko e meʻa ʻe fiha kuo ke toʻo mei loto. Ka ko e ngāue pē ʻoku ke fai maʻa e fānau kanisā. Ko e teu ʻene langa ʻo ʻApi Tonga, ʻoku ʻikai ke fai maʻaku. Ko e fai maʻa e kahaʻu ʻo Tonga. Ka kapau ko e tuʻutuʻuni ē ko e hā e meʻa ʻe hoko. Toe tā mai naʻa toe langa ʻo sivi Tonga. Pea u hū atu au ʻalu ʻo fai ʻeku sivi. Toe tā mai, tā mai. Pongipongi Falaite Sina feinga ki Manukau ke fai hoʻo scan. Fakamoʻoni au ki he last taleki ʻo kapau te tuʻu mo e ʻEiki, tuku pē ke ta ʻalu ʻo fai scan. Ko e ʻEiki, ko e kete ʻa e ʻEiki, ko e sino ʻa e ʻEiki, ko e liva ʻa e ʻEiki. Pea te u kei tuʻu ai pē tui mo e falala. Pea ʻoku ou tui, ko e ngāue ko ē ʻe fai ia ke ʻosi. Ko e hā pē tōla ʻe fai he toketā maʻaku he Falaite te u kei tuʻu pē ʻo fakamoʻoni. ʻEiki ē, ko au eni, fai mai haʻo fekau. Pea tau laka atu, laka mo loto toʻa, he tau ʻilo ʻoku tau kau pē mo e ʻOtua lahi. ʻOfa atu, faifekau, ʻofa atu Setuata, pea foki ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e failotu e ʻaho ko eni. Pasini, mālō, mālō ʻaupito pea ʻoku ou ʻofa lahi atu eni ki he fānau, fanga tokoua, kae ʻumaʻā fanga tuongaʻane, pea foki Alonga, mālō e ʻofa, ʻoku ou tui pē ʻe toe lahi pē hoʻomou ʻofa, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō e maʻu faingamālie, tuʻa ʻofa atu. Tulou, tulou. Tuku muʻa ke fakahoko atu e kiʻi motuʻatuʻa ko eni. Ko Maʻuineau au, ko e anga maheni pē au he falelotu ko eni. Ko e kiʻi motuʻa fai fatongia ʻa Tuʻivakanō. Ne kiʻi pauʻu mai e tangataʻeiki faifekau, pe te u fai ha kiʻi lea. Pea u talaange ai ʻio. Pea ne pehē mai, nounou pē. Pea ʻoku ou pehē, Siasi, feʻunga pē e fuofua taimi ke u lava mai ai ki he maʻuʻanga kelesi ko eni, mo e meʻa ʻoku ou tukuakiʻi, ʻoku totonu ʻaupito ia hono fakahifo he fineʻeiki malanga ʻo e ʻaho ni. Ke tuku ā ʻetau ifi. Ko e fakaafe au ʻa e kalapu Alonga he ʻoku ou ʻi ai maʻu pē au ʻi he kalapu ʻa e Alonga. Pea naʻa nau fakaafeʻi au ʻi he ʻaho Mōnite ke u lava mai ki he maʻu ʻa e kelesi ʻo e ʻaho ni, pea u haʻu muʻa ke fakaʻaongaʻi e teu ko eni ʻa e ʻAlonga. Pea u talaange ki ai, ʻio te u lava mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu faifekau naʻa ku toʻo hoʻo kiʻi taimi. Ka ʻoku ou loto pē ke kiʻi ʻoatu e kiʻi tala moʻoni ko eni, pe ko e kiʻi fakamoʻoni ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi talaloto ʻa e ongo mātuʻa. Ko e taʻu eni ʻe tolu mo e teʻeki ai ke ʻi ai hama fānau, hūfanga he fakatapu. Ko e hā e meʻa te ma lava ai ke maʻu ha fānau? Pea ne u pehē ange, toʻo e hina vai ʻe tolu ko ena ʻalu mo ia inu mo ho mali, pea ʻe lava pē ai ʻo maʻu hamo fānau. Pehē mai e ongo mātuʻa, ʻoku ʻikai ko ha taha faitoʻo au. ʻOku fē hina vai ʻoku teʻeki ai ke ke ʻai ha vai? Ko e hā e meʻa te u ʻalu ʻo tānaki mai ke ʻai ai e vai? Ka kuo ʻosi tala mai ko ia ko e hina vai ena ʻe tolu. Toʻo e hina vai ʻe tolu ko ena, pea mo hū leva mo ho mali ʻo ʻalu mo ia, inu he maʻu homo fānau. Toe moʻutāfuʻua e ongo mātuʻa, pea pehē mai leva e tangataʻeiki, tangata, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha vai ia heni ke u sio ki ai. Pea u talaange leva, lotu he pongipongi, lotu he hoʻatā, lotu he efiafi, ko e hina vai pē ia, pea maʻu ai hamo fānau. ʻOku ou fiefia ʻi he folofola kuo tō he ʻaho ni, hangehangē kuo na meimei tatau pē, pe kuo na ʻosi fenāpasi pē kinaua ia. ʻE siasi, kapau ʻoku teʻeki ai ke u maʻu fakalaumālie ʻa Sīsū, ka ʻoku totonu ke u toʻo pē ʻe au ʻa e hina vai ko eni, ke u lotu he pongipongi, mo e hoʻatā, mo e efiafi. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha pehē, ʻoku ou poleʻi koe, toʻo e hina vai ʻe tolu ko ia, fakaʻaongaʻi ia. Leveleva e malanga kae tatau atu. Māfimafi. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio he taukakapa. Fakatapu ki he setuata lahi. Kae tuku muʻa ke u puke he faingamālie ko eni ke u talaloto he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai ʻeku moʻui. Pea tau aʻusia ai e ʻaho fakakoloa, ka ko e uike haʻamo ʻi he ʻapisiasi ko eni. Teʻeki ke fai ha kiʻi māfana, tuku muʻa ke u fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Manase Vailea. ʻOku ou lele mai mei he Volokaile, pea pehē ki he Sila Pelua. Kae ʻumaʻā ʻa e Paki mo e Kolokakala. Ne u fokoutua ʻi muʻa hē, pea ʻikai ke u ʻiloʻi au pe ko e hā e ʻuhinga, pea u fehuʻi hono ʻomai au ki he tēpile ko eni. ʻOku ou lele mai mei Sōleki ʻi ʻIuta, mei he fonua ʻo ʻIkale. Te lele mai ʻe te haʻu ʻo ʻeva pē mo mālōlō he ʻapi homou tangataʻeiki faifekau akoako. Pea ko e hoa ko ia e tangataʻeiki faifekau akoako, ko e fāmili ʻa hoku mali. ʻOku ʻi ai hoku tuofefine ʻoku ʻe ua, ʻoku na ʻi heni. Ka kuo fehuʻi mai hoku ʻilamutu, ʻAngkolo, hā ʻoku ke haʻu ai ki hē, ko mautolu eni hē? Ka ʻoku ou pehē ange, ʻoku teʻeki ke fanongo he hua ko ia ʻa Haʻa Teiho, ko e vaivai ki he meʻa ifi. Pea pehē mai ʻa e kiʻi taʻahine, ko e hā e ʻuhinga? Ko e fānau ia ʻi ʻAmelika, ʻi Nuʻusila. Oh, pea never mind. Ka ʻoku ou fiefia pē, faifekau, ʻe ke setuata, ko hono tokaʻi e kiʻi motuʻatuʻa ko eni mo taʻeʻiloa. Ke u kau fakataha mo moutolu ʻi he uike haʻamo mahuʻinga ʻoku tau feia ʻi he ʻapi ʻo e ʻEiki. ʻOku lahi ʻa e meʻa ʻoku te lele mai ʻo fanongo he ngalu ʻea ʻo kau ki he funga vaitafe. Ko e funga vaitafe pe ko e mākohoi ʻa Tēvolo, ʻoku fanongo ko e palesiteni ʻo e ʻAlonga Ko e kiʻi motuʻa ia ne ma tutupu hake ʻi he māpuhoi ʻa tēvolo, he naʻe maʻu tofiʻa ki ai ʻeku tamai. ʻIkai ke ʻomai ʻe Havea ha kelekele ʻeku faʻē, koeʻuhi ko e pauʻu ʻeku tamai, kātaki pē kau ka hate iho hena. Te u talanoa moʻoni pē au. ʻUhi ko e houtamaki ko ē ʻeku tamai, naʻe ʻikai ke ʻange ha ʻapi ʻeku faʻē. Fānau kotoa ʻa Fiefia mo Foaki ʻi Haʻateiho, tangata mo fefine. Naʻa mau ʻapi kātoa pē ʻi Haʻateiho. Tālunga mo ʻeku faʻē, mo e feinga ʻa e motuʻa Haʻapai, ʻo mau maʻu ʻapi ai ki he māpuhoi ʻa tēvolo. Ko ia ai, faifekau, pea pehē ki he setuata. Ko e fuʻu tauhi paʻanga lahi ko ena ʻa Tonga. Ko ʻene talaloto naʻe fai, ko e moʻoni. Ko e kiʻi motuʻa ngāue au ʻa Havilimone ʻi he Siasi Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Salt Lake City. ʻIkai ke ʻi ai ha toe lakanga kita. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻe Havili ke fai, kuo pau ke u lele ʻo fai. Ko e pelesitiki eni ʻe 11, kuo ʻosi faʻo hoku mafu. Pea ko ʻeku lea ko eni ʻoku fuʻu lahi e māfana, ʻoku kamata ke mamahi hoku fatafata. Ka te u fakanounou ā, tuʻa ʻofa. ʻOku kau fakakakato e teuheʻanga e efiafi ni. Pea ʻuluaki pē ko e fakafofonga e fineʻeiki failotu e efiafi ni kuo siʻi meʻa atu, kuo fakatatau pē ki he tuʻunga moʻui. Ua ke fakafofonga ko e faifekau ʻo e siasi. Tolu ke u fakafofongaʻi atu ko e pataloni au ʻa e ʻAlonga pe ko e setuata lahi ko e faleʻi ia. Pea ko e ʻū fatongia ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai e kiʻi lea ko eni. Ko e, ʻoku ou tokanga ki he lea ko ē ʻoku fai ʻe Setaleki. Setaleki ʻoku ʻikai ke toe loi ia. Ko e nofo ki he ʻEiki, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Pea ne u ʻosi fanongo pē, pea ko e anga e fai fatongia mo e fua kolosi, mo e fai finangalo ʻEiki, mole mahaki kotoa pē. ʻE fakafofonga Fale Alea, teuteu mai e fokotuʻu ko ē ke ke lotu fehuʻi he kuata ko eni ʻo Maʻasi. ʻOhovale hoʻo taukaveʻi e tukuifi. ʻIloʻi, ʻe fakafofonga, ʻoku ʻikai ko e faitoʻo ia e kanisā ko e tukuifi. Ko e fai finangalo ʻEiki. Ko e faitoʻo ia. Tali ʻe koe e fatongia ko ia. Ne u ʻeke ange ki he tangata, ʻene tala mai ko ē ke, ʻeke atu, te ke lea? Pea talamai, ʻio. Pea u ʻeke atu, ʻoku ʻi fē? Talamai ko e tama Māmonga. Sio ʻoku toe haʻu pē ʻo poupou ē, he tukuifi. He ko e Māmonga foki talu ʻetau tupu hake ko ʻenau meʻa ia. Sio, ʻoku mafuli ʻa māmani, tali e meʻa ne taukaveʻi he Māmonga. ʻE faifekau Māmonga. Ko e meʻa ʻe moʻui fuoloa. Mo e tukuifi, ko e fai pē finangalo. Ko e lea ko ē mei he tama ʻAmelika. Ko ʻAmelika foki. Ka nau ka pehē pē ha meʻa ke hoko ʻi māmani ʻe hoko. Fuʻu fonua lahi, paʻangaʻia, mālohi, meʻa kotoa pē. Pea ko e taʻofi ko ē, ʻoku haʻu ko ē ke lea, ʻeke atu ko e hā? Ko e tama mei ʻAmelika, sio? ʻOku ke haʻu mo e fuʻu paoa. Ke taʻofi e faifekau, ka ke lea. Pea ʻoku feʻunga pē ia he ko hoʻo meʻa mai mei ʻAmelika. Meʻa pē taha ʻoku tau kehekehe ai. Ko e vaivai ko ē ki he meʻa ifi, ʻAmelika pē. Ko e ʻomi ko ē ke u pataloni ko ē he ʻAlonga, pea faleʻi he setuata lahi. ʻOku ma kei fakaongoongo ni ki ai. ʻA fiemaʻu mai. Talu mei heʻetau tokosiʻi, teʻeki ke tala mai ha meʻa ia. Pea ʻoku ou talaange ki he Setuata Lahi, meʻa foki, he ko ʻetau ʻeke ke feohi efiafi pē he 7 ki he 8 pe 9 pea tuku. Ko e houʻeiki ʻalonga ia, ko honau taimi feohi foki ʻenau toko tuʻa 12. ʻA ia ko e taimi ia ʻoku mau fehālaaki. Ko e fehālaaki, ko e ma fiemaʻu, ko e 7 pē ki he 8 pe ko e 9, ko e ʻalonga ʻe tuʻa 12 ē he ʻaho. Pea fai mau kelesi, pea ʻikai ke ʻoange ki ai. Fakamālō ki he lea ʻa Sina mei Fisi. Sina, ʻosi maau ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni. Maau ia. Pea mālō pē taukaveʻi, pea mo e tauhi mai e lotu mei Fisi. Pea talamonū atu pē ki he ngaahi feinga kotoa pē ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui, ʻikai puli, ki hoʻo ʻi heni. Ko e ʻai ko ē ke toe fakalahi ko ē siasi Māsina he ʻikai toe lava. Fakafoki ʻa e fakataha. Ka kuo ʻosi maau pē ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni ia. Ka ʻoku ʻikai toki ʻi ai ha meʻa kehe ia, hangē ko e kosi ʻulu ke kole, ʻoku ou tui pē ʻe poupou pē ki ai kāinga mo e fāmili. Pea ʻofa pē ke monūʻia e ngaahi feinga kotoa pē ʻoku fai. ʻOku ou fie foki ki he mahuʻinga ʻo e uike. Naʻa tau tō kehe, kae tuku e tō taʻu. Pea ʻoku ou fiefia pē ke lea he kaveinga, he kuo meʻa atu e failotu. Kau ʻatā ke u lea atu he kaveinga. Ko e kaveinga, tokangaʻi ange kaveinga siasi. Ko e hā koā e kaveinga? Ē? ʻIkai, foʻi laine ko ē ʻi muʻa. ʻŌ, ko ia, ko e langi, sio, mou tokangaʻi e fakalea ko e kaveinga. Ko e langi ʻoku taʻeʻiloa. Sio pē ki faʻitoka. Ko e kaveinga ia. Pea toe pehē mai pē he kiʻi fakamaama ia ko e, ko e kiʻi fakamaama pē ia, ko e lau pē ia ʻa e tangata. Hangē ko eni toki ʻai mai ki faʻitoka konatapu, ko e ifi tapaka mo e hā fua. Ko e lau pē ia ʻa e tangata. Ka mou tokangaʻi e kaveinga ʻoku tala mai, langi ʻoku. Taimi lolotonga. ʻOku ʻikai ke pehē mai ia, langi naʻe taʻeʻiloa he kuohili. Ka ʻoku tala mai he kaveinga ia langi ʻoku taʻe, ʻa ia moʻoni ia, ʻoku lolotonga taʻeʻiloa langi ʻe koe pea mo au he taimi ni. Tuang? Pea kapau leva ʻoku kei taʻeʻiloa ʻe tautolu he taimi ni ʻa langi mo hēvani, pea ko e meʻa pē ʻe fai ʻoku tau sio ki Waikumete, sio ki Waikalaka, sio pē ki Mate. Sio pē ki faʻitoka. He taimi lolotonga pē ia. Tala mai he kaveinga, langi ʻoku lolotonga taʻeʻiloa, neongo e hoko mai ʻa Sīsū. He ʻikai pē ʻiloa langi ʻo kapau he ʻikai te ke tui ki ai. Mo falala ki ai, mo fai hono finangalo, mo tui falala ki hono huafa. He ʻikai ʻaonga ia. ʻA ia, ko e tuʻu ko ē ʻa tautolu ko ē he taimi ni, ʻoku kei ʻa langi ʻoku taʻeʻiloa pē ia. ʻIa koe, pea mo au, pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau fononga, ko e sio pē ki faʻitoka. Pea ko e meʻa leva ʻoku tala mai ko ē Saame 127. Ka ʻikai kau ʻa Sihova ʻi hoʻo langa mo ʻeku langa, ko e ongosia e tangata leʻo. Pea ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa e kolo, ko e ongosia e tangata leʻo. Pea ʻoku fiemaʻu, tala mai ʻe taʻeʻaonga ʻa hengihengi, pea mo e maʻunga kelesi, lau ia ko hoʻo kai ʻe koe mā e ongosia. Ongosia mai, ongosia atu, he maʻunga kelesi kotoa pē, he fuʻu uike ko eni. ʻO kapau he ʻikai langa ʻa e fale. Ko e fale ko koe ia pea mo au. Hangē ʻoku ʻilo, ʻafioʻi mai, meaʻi mai ʻe he poto. Ko ʻetau moʻui ʻoku taʻeʻiloa hēvani. Pea ʻoku totonu leva ke fai e langa foʻou ʻa ʻetau ngaahi moʻui tautaha, langa e moʻui fakafoʻituitui. Ka ha fale kuo maumau hono alanga, hono alanga fale, naʻa kuo popo, ʻoku totonu ke fakafoʻou. Pea kapau vakai e ʻato naʻa kuo tutulu, ke tāpuni. Vakai mo e holisi naʻa kuo holo. Sio ko e ʻuhinga ia e tala mai. Koeʻuhi he ʻoku taʻeʻiloa hēvani, pea ʻoku tala mai leva. Kau ʻa Sihova he langa ʻoʻou, langa ʻoʻoku, langa e fāmili, ʻikai ke ʻuhinga eni ia ko e langa fale. Ka ko e ʻuhinga mai ke langa ʻa e fale fāmili, fale siasi, fale fakafoʻituitui, ke fetongi e ngaahi meʻa kuo taau ke liʻaki, ke fakafoʻou e ngaahi meʻa kuo tutulu, ʻi ai e meʻa kuo vaivai, ʻi ai e meʻa kuo ʻuli. Pea ʻoku fiemaʻu ke kau ʻa Sihova he langa ko ia. He ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa, kulanoa ʻa e tō taʻu e taʻu ko eni. Kāingalotu, kei taʻeʻiloa pē ʻa hēvani. Pea heʻikai lava ke tau ʻilo ʻa hēvani ʻo kapau heʻikai kau ʻa Sihova, kau mo koe ʻi hoʻo moʻui fakafoʻituitui, kau mo koe ʻi ho fāmili, ko e fale ia, fale fāmili, kau he fale siasi, fonua, kau ʻa Sihova. He ka ʻikai kau ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ia ke fakafoʻou e fale mo e moʻui. Fakafoʻou ko e husepāniti foʻou ki he uaifi foʻou. Uaifi foʻou, husepāniti foʻou. Fānau foʻou ki he tamai foʻou. Ke fakafoʻou. Meʻa ia ʻoku hulu ai e faingataʻa. Hake ʻuta e faingataʻa. Koeʻuhi ko e ʻikai lava ke fakafoʻou. Fai e lotu ke moʻoni, hangē ko e lea. Tauhi paʻanga fuoloa taha eni siasi. Fai mateaki. Siʻono kau ngāue kotoa kuo mei ʻosi. Faʻitoka, kei siʻi moʻui pē. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ne mānavaʻaki, ko e moʻoni ia, fai e lotu ke moʻoni, fakafoʻou ʻa e moʻui. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fetongi. Fetongi ʻa e fale. ʻI ai e ngaahi meʻa kuo tutulu. ʻI ai e meʻa kuo ngāvaivai. ʻI ai e meʻa kuo popo. ʻI ai e meʻa kuo ʻuli. Tala mai, fakafoʻou kae lava. Ke ʻoua naʻa tau kei sio ai pē ki faʻitoka. Kae ʻaonga e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu ki he uike tō taʻu ko eni. Ko e tō hotau taʻu. ʻOku fiemaʻu ke foʻou e meʻa kotoa. ʻAi e moʻui ke foʻou. Tuku ā e talanoa taʻeʻofa. Tuku ā e natula ʻaki ʻa e ʻū moʻui ʻoku totonu ke tuku ʻaupito pea liʻaki. ʻAi ke kau ʻa Sihova he langa. He kulanoa ʻa e uike lotu ko eni. Ka kei puluhi mai pē meʻa ko ē mei he 2001 ʻo haʻu ai 2018 ke laka mai ko e ʻaho eni hono ua. Ke totonu ke ʻaonga e uike lotu. Fakafofonga ka mai tama ʻAmelika. Ko e meʻa ē ʻoku malangaʻi heni. Faitoʻo e kanisā ʻoku taha pē. Ko e hā e ʻaonga ʻa e tukuifi kae kei fai angahala? Ko e hā e ʻaonga fakamāsino kae kei loi mo kākā? Fiemaʻu ke māʻoniʻoni ʻa e moʻui. Pea ke moʻui lelei. Pea ke moʻui fuoloa. Ko e faitoʻo pē ia e mahaki mo e kanisā. Fakafoʻou e moʻui. Kae lava ke tau ʻilo kuo hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fale ʻi ho fale, fale ʻiate au. Pea ko e talaloto atu pē ia. Teu ke vaeua, uike lotu ʻapongipongi, fakafeangai māʻoniʻoni. Fiemaʻu, ʻai ke kau ʻa Sihova. ʻAi ke ke hoko ko e uaifi foʻou koe ki ho husepāniti foʻou mai mo ia, fakalata atu. Angeange he fānau ʻoku tamai mai mo faʻē mai ki he ongo mātuʻa kuo foʻou. Pea fakalata, pea ʻikai ke toe ʻi ai e palopalema. ʻApasia ki he ʻOtua, afe mei he kovi, meʻa mahuʻinga taha ia. ʻOfa lahi atu. Tapu, ʻalonga, fakamolemole atu. ʻIkai ke u hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku fai e fatongia ko eni. ʻIkai ke u hanga fakapapauʻi, ʻafio hifo ʻa Sihova. Kapau ne fakapapauʻi eni ʻoku fai, ne fai pē tapa mai. ʻOku toki fai tokoni ia ki he sekelitali, Lī Pehamaea, ki he Tokonaki, he ʻoku fai fakapapauʻi ia ʻoku ʻilo ʻoku fai. Ka fakamolemole atu, ʻoku fakaongoongo atu ha fatongia ʻe fai, tala mai. Ke ma tokanga atu pē ki ai, mo e setuata, fakamālō atu he fatongia kotoa pē, kae kau ʻalonga, fiemaʻu, fakafoʻou, kau ʻa Sihova langa. ʻI he fatongia mahuʻinga ʻoku fai, fakafoʻou e moʻui, pea ʻoku mahuʻinga ʻoku ʻikai ko e lata pē he kiʻi fale ko ē, ka ʻoku fiemaʻu, tāpuni ē, fakataha ki hē, pea ko e tōtō atu ia. Ko ia lea mo e fakamālō atu, pea tauange ke fakamonūʻia kitautolu he toenga e uike ko eni, fakamālō ki he ongo tangata. Laveʻi pē ko e ongo mātuʻa Tonga, ka ʻoku ʻikai ke fai ha laveʻi pau. Ka ʻoku fai ʻofa lahi atu ʻi hoʻomo ʻi heni ʻo tau kau fakataha. Pea ko e fatongia ʻoku mo fai ʻoku lelei. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e faitā ko eni, ko e ʻai ke ʻave ʻo hulu ki he ʻapi pōpula, pe ko e ʻai ke ʻave. Ka ʻoku mau fiefia pē ʻi hoʻomo ʻi heni ʻo hiki e tā e failotu. Pea kapau ko ha meʻa eni ʻoku ʻave mautolu hulu ai, ka fai pē fakafetaʻi mo e ʻofa lahi atu. Ko ia e kiʻi lea. Kae fakaʻosi. Vela, lava. Tau hiva pē veesi 1, tau fua kolosi pē, ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. ʻAtonai Sihova, mau fakafetaʻi atu he ako kuo fai mai he pēteliake maʻamautolu lolotonga e fuʻu uike tōtaʻu ko eni ʻa e siasi. Ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa. Kulanoa e uike lotu ia ko eni. Ko e hiva eni naʻe fai he ʻalu hake. Foki mei fale pō, ʻapi nofo pōpula. Foki ki Selusalema. Pea ko ʻenau hiva, Selusalema, langa foʻou e moʻui. Kapau naʻa tau liʻaki ʻa Sihova, langa foʻou. Fakafoʻituitui, fakafāmili, fakasiasi. Pea ko e fakaʻamu ia ke pehē muʻa e siasi he fuʻu uike ko eni, ke mau hoko ko e uaifi ʻoku foʻou, husepāniti ʻoku foʻou, kau malanga ʻoku foʻou, kau akonaki ʻoku foʻou. Tuku atu ā ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa kuo popo mo ʻumeʻumea, kapau kuo tutulu e fale, ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fakafoʻou. Ko hono taimi eni. Kae lava ke ʻoua ʻe kei taumamaʻo ʻa e ʻAfiona, kae lava ke mau sio loto ʻilo ʻa loto hēvani. Pea ʻaonga ʻa hoʻo ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, pea ʻaonga hoʻo hoko mai ke fokotuʻu tāpanekale, ke foʻou ʻemau ngaahi moʻui. Mau lotu atu fai tāpuekina mai siʻi faʻē naʻa ne hiki e feilaulau efiafi ni kuo ne siʻi foki atu. Mau kole pē ʻEiki, fakafoki kiate ia e moʻui lelei, fiemālie mo nonga. ʻOua muʻa naʻa hoko ha faingataʻa, kae hangaʻia e uike lotu, fakafeangai māʻoniʻoni. Mau lotu pē fai tāpuekina mai houʻeiki. Toenga e uike ni, mau hapai atu hono kau failotu. Mau hapai atu mo e siasi, ke mau haʻu vēkeveke. ʻO ʻikai ko e fatongia, ka mau haʻu he ongoʻi, mo e fai he Laumālie Māʻoniʻoni. ke fakafoʻou, pea kau ʻa koe Sīsū he fakafoʻou ʻemau moʻui. Ka mau ongoʻi ai ʻoku toka e melino ʻi ho siasi. Faitāpuekina mai talēkita kae ʻumaʻā e palesiteni ʻa e akoʻanga ʻAlonga Kalaisi. Pea mo e fītaʻa ko eni ʻoku fai he taʻu ki he taʻu. Mau kole pē foaki mai ha ivi mo ha kelesi lahi. Ko e ʻofa ko eni ʻe ʻauha pea ʻosi. Ka ʻoku mau lotu atu ʻa e koloa fakaʻitāniti ʻa ē ʻoku ʻikai ʻosi. Fakakoloaʻi ʻaki kinautolu siʻi fai fatongia kotoa pē ʻoku nau fai. Nau tali e kau paea mai, nau tali e kau sola mai. Ko e fai ia kia koe Sīsū. Pea ʻoku mau lotu pē ʻEiki, ʻomi muʻa siʻanau tāpuaki. Faitāpuekina kotoa mai kimautolu, ko eni kuo mau toʻo ʻinasi. Mālohi ai homau sino, maama ai homau ʻatamai, mau lotu pē ʻEiki, ke kelesiʻia mo homau laumālie. Faitāpuekina mai, tau ngāue mo koe ʻaho na, mo e toenga ʻo e uike ni, ke hoko ʻemau moʻui, kuo mau falala kakato atu ki he ʻAfiona. Kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo na hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō.